ate. Igsweldo ni Papa ang ba mo palit ang toothbrush. Unsay mo toothbrush paliton? Pipa Pig. Oh. Kay para school nimo, hapit ang mo school nya. Imong tito, yelo imong tit. Mag-toothbrush ta ha, school nimo ha. Oh, Pipa Pig imong paliton? Okay, asa ta mo palit? Sa Metro. Okay. Palit ang Pipa Pig sa Metro ha kay hapit na mag-school. Next year mo school na ka. Ha? Ha? Di sabi? Oh, mong tito? School na ta sunod tuig no. School na ta sunod tuig no. Kinahanglan nga magbayad tag toothbrush. Ate, magbayad tag toothbrush. Baby bus. Ya, mag-toothbrush ka everyday ha? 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 Kay, ha? Okay. Ina si Lola Arlene, mag-toothbrush ka ha everyday ha? Ya, magbayad tag Pipa Pig. Sa to Pipa Pig? Kunya ang toothpaste, unsay mong paliton toothpaste? Pipa Pig hapon? Okay, sweldo ni Papang ha? Okay? Okay. Kiss Papang be. Kiss Papang. I love you. Okay.